Koj li ua cas kev ces thaij dua lawm kev. Koj tau phim dua. Peb tham li tham, peb tham. Nej cov mus kom, nej yog twg? Nej yog tus mus dab tsi? Yog nej. Hais los. Nej cov ntsej muag nej yuav tuaj mus dab tsi? Xav kom txhob pom koj no. Xav kom no mas wb thiaj yeem lawm mas. Nej cov ntsej muag ko yog ib tug, nej yuav tuaj mus dab tsi? Yog nej yuav mus, yuav hla koom dhau wb tug no tso. Rov qab los sawv qub. Cov ko tsuav, wb siab rau kom yaj pog los kom tau, kom pog los ho. Nws txawb tau nws mas ntseeg saud los. Lav, au lawm na, peb. Ntxiv sawv lawm na, sawv kiag rov qab coj kub los ua dua, coj peb ua dua. Ua ua dua. Ib ob peb action. Tau kiag ne, tau kiag ne. Tsab ces kuv nam zog koj tib ntiav ces neb sib ntaus mas txhob maj sawv. Tej ces koj mam nkag tom no ces nkawd mam sib ntaus na. Twb zoo, tab ua lub ntxiv na. Txhob xav luag no. Txhob xav luag, qas no es tsis xav luag. Ua tua no. Hello. Kuv muab lub kub thaij rau no, thaum uas peb tsis ntaus tsis chais li. Ib lub thaij thaum pom vog mas thiaj li. Koj pw rau koj ntim tuaj au qhov ntxiv. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws yom, qhia nej mus saib zaj movie uas peb thaij tau ntawm no na yom, mas nej mus saib hais tias muab txoj sia los mus nrhiav niam thiab txiv no yom, ces nws yeej pom zaj movie no los yom. Thiab tsis tas no yog tias nej mus saib hais tias Hmoob Pes Xwm Thoj no yom, ces nws yog kuv tus channel YouTube no yom. Ces yog nej mus pom ces nej ho pab txhawb nqa rau thiab na. Peb kuj tau lom zem thiab zoo saib kawg thiab cov phooj ywg sawv daws. Es yog tias kuv cov phooj ywg ntawm no yog tias nej leej twg ho muaj siab mus txhawb nqa lawm no los txhob sim deb na. Es ho sawv daws tuaj kuv thiaj li paub txhawb nqa nej yom, rau qhov tias yog tias ntawm qhov nej xov tooj nej tsis piv ces txawm tias nej txhawb nqa kuv los kuv tsis paub no yom. Ces nej leej twg ho piv lawm ces kuv kuj paub thiab no yom. Ces nej leej twg tsis tau paub piv qhov ntawd ces kuv tsis paub ces kuv nyuam qhuav tau tshooj YouTube no tshiab tshiab xwb thiab yom, ces tsis tau muaj neeg txhawb nqa li thiab no yom. Ces kuv thov nej cov phooj ywg sawv daws nej ho mus saib thiab ho mus txhawb nqa rau thiab. Peb kuj tau lom zem kawg nkaus thiab na. Ua tsaug ntau.